Patson Chauke u velekiwe hi ti 5 ta March 1960 i n'wana wa jaha ka Phazimani Mwagija na John Chauke. Hi ku tswariwa va tele emutini ivuye a tshika xikolo eka ntanga nharhu eBhugwane Primary School ivi a kongoma epurasini ra ZZ2 laha a nga kuma ntirho wo pfula gate a ri na 12 years. Hi 1978 u vuye a ya tshama eKwandebele laha a nga tshama kona 13 wa malembe ku kondza a hlangana na Chris Sibayoni. A humelerisa ti-album ta yena ta nkombo leti a ti vitaniwa Bullfighter 1-7. U ve a kandziyisa na ntsongwana wa yena Samson Chauke loyi a nga n'wi nyika vito ra Sam Sikiza eka ti-album ta yena hinkwato. Kusuka kwalaho u kandziyise ti-album ta tinqambi to hambanahambana leti katsaka album ya Abel Chauke, Timburi Sisters, MK Shikatawa, Freddie Masingi loyi a nga n'wi kuma a ri na album yin'we hi loko a n'wi nyika vito ra Matswabi Muta. Kwalaho va endle ti-albums ta ku ringana 5. Ti-album hinkwato ta Penny ta Makhwaya ti kandziyisiwe hi yena. U tlhele a kandziyisa ti-album hinkwato ta Gezani Thomas Mzamani. U na malembe ya ku tlula 20 a ri karhi a tirha swin'we na Sandland Chavalala. Van'wana lava a hayaka mahlweni a tirhisana na vona va katsa Percy Mfana, Flora Chauke, Joe Shirimani, Prince Rangani, Seja Mbatani, Benny Mayengani, Muzesh, Samson Thombeni, kasi na Sira Holobye Collins Chavani va kale va nga tirha swin'we. Patson u ve a tirhisana na tikhampani leti landzelaka BMG, Cool Spot, Sweet 16, CCP na Galo Record. Vuswikoti bya yena byi tlulele ni le ka disco laha a nga tirha na vanhu vo fana na Sinyaka. Family ya Romeo Lantsiva huraki muthu a sleg. Loko se hi la ku vulavula ntiyiso, mpfumawulo wa Makhwaya wu te na Patson Chauke. Na sweswi hi vulavulaka u le ku endleni ka album yin'wana ya Makhwaya na Penny. Majambu ya namuntlha swa fanela ku tekela enhlokweni un'wana wa vinyi va mpfumawulo wa vuyimbeleri bya Xitsonga. Anake hi tlakusa mpfumawulo hi ri eka wena Mhlengwe Chauke xa humba, wena u nga duma hi ra Mabayitele hi leri sagwadi ra Living Legend.